Онно туох да аһылыкка эҥин суох, эриэһэҕэ сүрдээх кытаанах бириэмэ буолан биэртэ. Ийэм аҕам дьадьаҥы дьоннор. Үөһ үлэһиттэрэ. Ийэм дайаакка аҕам ыһыатаһанан мин үөрэммэтэҕим, таҥныахха таҥас суох, аһыахха аһылык суох, онон Күһүн дьиэҕэ олорон таххар, онтон хаас миигин сэрии буолбут дьоннор үлэҕэ баат сэриигэ бааттарын гына миигин ыһыыһарга киһи тиийбэтэ, аны оҕоҕун үлэҕэ ылабыт диэбиттэр, мин үөрэммэппин дьиэҕэ олорорго. Хаас маайга дьэ ийэм кэлэн миигин дьэ сарсын эрдэ тураҕын, үлэлии бараҕын диэтэ, 11 саастаах этим. Дьэ үлэлээтэххинэ киилэ аҥаара килиэби биэриэхпит дииллэр диэт, дьэ килиэп иһиэҕим диэн үөрэ саныыбын баран Аны ийэм иһиэтэн баран иһэн дьэ үлэни кыайбатыҥ буолуо, кыайбатаххына хаҥардахтарына эҥин өһөйөҕүн хаҥараайаҕын диэн ийэм баран иһэн инньэ диир. Дьэ онно бардым Үһүү буола турар. Миигин үһүү ото тиэйитигэр анаабыттар. Улахан баҕайы оҕуһу биэрдилэр уонна ат биэрдилэр. Биир чүөчэ эмиэ оннук. Дьэ бу чүөчэни кытта үлэлиир от тиэйэҕит. Дьону тиэйэн тиэйэн сылдьан ыһыыга илдьэбит. Инньэ диэһиттэн биристамҥа илдьэбит. Күн иккитэ түүннэри сылдьабыт. Утуппаттар. Эрии буола турар түүннэри үлэлиир бачча хонукка үһүүнү бүтэрэҕит диэн хадаанньа буолар. Дьонно кэлэн оҕуста кэлэн үөккээтилэр үөккээн баран мин оҕуспут ыстанан түстүм даҕаны куруһук ситэр охтотуон утуйан хаалабын. Ону оҕонньоттор туруораллар чаардыы дьэ бараҕыт билигин диэн. Төһөннүк үлэлээн үһүү бүтүөр диэри үлэлээбитим онтон Ыһыы бүппүтүн кэннэ һааскы баар диэн бу хорутуу буолар эбит оччоҕо. Ону миигин эттилэр, Бороонньуга бараҕын дуо, булуукка дуу диэбиттэр. Ээ булуукка барабын диэн сир хорутутугар атынан икки аты биэрдилэр уонна булуук биир истибэт тыла суох киһини кытта анаабыттара уонна хорутаһыт. Онтон быһыы бүттэ даҕаны окко дьэ массыынанан ото оҕустаран килиэп сиир буоламмынан тиргиллэн дьоллаата кыайар буолан хаалбытым. Дьэ оннук сайыны сэрии бүтүөр оҕонньоттору кытта дьэҥкир оттооһуҥҥа ыһыы-ыһыыгы сылдьыбытым бүтүөр диэри. Күһүнүн мас кэрдэбит, тутуу маһа, малачыыккаҕа бурдук сынньабыт, бурдук баайабыт, ото оҕустарабын, оҕустарабын. Ол бары кырдьаҕас аармыйаҕа кыайан барбатах оҕонньоттор бары миигин дьэ ыытан иһэллэр ээ. Дьэ барыа оҕобут ынньагын диэн, онно барыта баран онтон сэрии бүппүтүн кэннэ 46 сылтан улааттыҥ. Дьэ биир эмээххин ыалдьыбыт, онно дайаакканнан бараҕын диэбиттэрэ. Дьэ дайаакканнан бараммынан 58 сыл дайаакканнан үлэлээтим. 80 сылга биэнсийэҕэ таххыбытым. Отаххан баран дьаһыынньана түһүөм диэбитим гэннэ ыччат Манна үлэлии таххар буолбута Торуой оскуола оҕолоро онно настаабынньыгынан сэттэ сыл онно ыыппыттара. Онно сылдьыбытым. Уонна ол 74 сыллаахха дайаакалыы сылдьаммын тарбыйах көрбүтүм. Биир сыл. Тарбыйах көрөр киһи суох иһин дьэ мин көрүөм диэн түөрдэн тарбыйаҕы ылан бараммын Тыыннааҕы испитим, бэйэм аһатан, гынан, кыһынын кыстатан, ый аайы ыйыыллар этэ. Ыйааһынынан төһө улаатарынан харчы биэрэллэр, хамнаһыҥылар. Дьонно улаатыннаран күһүн балаҕан ыйыгар хотоҥҥо киирэргэ ыйаабыттара. Үстүү килэлээх буолбуттара сарбыйахтарым. Биир ону тахханнар һэттата уустар быйахтаах этим, ону Хаакыпка туттарыҥ диэн эппиттэрин бирэгэдьиир буолбатаҕа. Дьэ ону кыстаппытым бэйэм. Хаас бостуукка туттарарбар 305 киилэлээх буолбуттара тарбыйахтарым. Биир куһаҕаны ыарыһах тарбыйаҕым балтараа үс киилэлээх этэ. Уонна биир тарбыйахпын баайан аһаппытым кыараҕаһын муннукка. Онтум 400 киилэни үктээбитэ. Дьоһон нугу үлэлээн бараммын дьол. Иккиһин көр диэбиттэрин көрбөтөҕүм. Ол тарбыйах 400 киилэлээх тарбыйаҕы хаста да ыйаабыттара итэҕэйбэткэ. Тарбыйахтан оннуктаххар үһү дуо диэн хос-хос ыйыабыттарыттан өһүргэнэммин иккиһин көрө барбатаҕым. Миигиннээҕэр ордук улаатыннара дьоннор көрдүннэр диэн туҥуйбур гынастарга бара хаалбытым. Онтон дьэ пенсията кыахпар диэри онно сылдьыбытым. Онтон ол ыччатка настаабынньыгынан баран бу пиэримэ ыччат хомсуоска пиэрмэ аатын ылбыта ол оҕолор үлэлииллэригэр. Дьэ куоталаһар этибит, Бүлүүгэ баран куоталаһар этибит Тэҥкэҕэ уонна Дьуоҕалаахха, Элгээйигэ барытыгар бастаан дьэ кыраамата бөҕөнү уонна куораттан үйэ ааспыппара диэн икки ысынаама кэлбитэ. Ыччаттар дьоһуннук үлэлээн бараммын 95-кэ диэри дьэ дайаакаҕа эмиэ төптөрү сылдьаммын тоҕуһуонтан дьэ аккаастанан дьэ били олордоһон бу Дьэ уонна бу хаҥа дьиэлэнэн хаһаайка быһыытынан Итинник үлэлээн дьэ тиийэн кэллим. Дьон түмү үтүөтүгэр ото дьоннор билигин убаастаан, туохтаан дьэ көмөлөһөллөр. Оннук үлэлиир үчүгэй эбит. Онон үөрээһиэхпин ситиһэн, өлүүбүн үлэлээн, хонуу үлэтэ да буоллун, сүөһү да үлэтэ буоллун, ыараханын, чэпчэкитин барытын билигин биэс тарбах курдук билэбин. Хайдах үлэлэниэхтээҕин эҥин оннук. Дьиэ дьиэлэммитиҥ туһунан кэпсии түс эрэ. Ата бу дьиэбитигэр ээ онон билигин ол туохтааннар ити дьэ көмөлөһөн улуус көмөлөстө нэһилиэнньэ дьонноро бары дьэ кыралыы да буолла хаччыннан аһылыгынан маһынан ыаллар маһы биэрэннэр эҥин бу улахан киэҥ дьиэ тутулунна дьонон үөрүүм көтүүм элбэх өссө олорорум буоллар диэн саныыбын онон киһиэхэ үчүгэйдээх үчүгэйдик үлэлээбит кэнэҕэски өттүгэр үчүгэй буолар эбит ээ дьон убаастыыр гынар оннук.